Eenmaal ik het zo druk heb. Ik ben zo druk met werkzaamheden. Mikado. Ai, een aantal paimim gopoti. 6 maanden mee de bezig. En die maand de bezig. Dan taki. Dan sa mek moeite. Utaki chinsen nanga people. Kom je de wap chin koni baka. Kom je de wap chin voorlichting baka. Want ik blijf voorlichting geven. Want dit is Libisch maar in grond tapusa verstami. Een keer zullen jullie me wel begrijpen. Niet altijd kunnen mensen me begrijpen. Oh ja, nog iets, jongen. Bijna dit is zo net, jongen. Ik ga naar achter in het bos. Daar bij die trends een kleine goot. Om te gaan plassen, om te gaan urineren. Jongen, bijna trappa oren koekosnekje, jongen. Mijn schattamang om en bij misschien een 60 centimeter lang. En het is lekker dik, daarnet. Ik heb net een filmpje ervan gemaakt. Misschien een half uurtje geleden zo. Dan moet ik kushing. Dat wat ik met trap ne sei bijna. Maar te gado de nanga you. Nanga de boom comfort. Nanga de boeyeye. Deze taki ik mopo uit a pisi. Sang eigenlijk bij de bestemd you. Voor negativiteit. Dat gado nanga de boom comfort e pour you eruit. Dan komt takip chinso nangono. Ik had het een keer al over pai. Maar tidemi wa joen heb chimoro uitgebreid. Dus op tem na next voedoe, eenmaal het zaterdagavond is. Ik ga straks eruit. Ik moet tot laat 's avonds gaan werken tot in de ochtenduren. Dan moet je tori voor pai. Omdat hij me bedankt is vanaf Nederland. Ik moet jullie toch bedanken. Wees mij kies trobi lango af en toe. Het maakt voor mij niet uit. Maar ik ben blij dat we volgen me op de voet. En te ugo besef later wat ik aan het doen ben. Dan snappen jullie me wel. Dus ik wil jullie toch een complimentje daar geven. In het buitenland. Ja, wie zou we weer met de solutie. Met vrako tapu solutie. Maar ja, mina karu weer faya. Met te kwa bombigi brandbaka 2 seconden. Mina pudding. En dat weten jullie. Wat ik heb cheese abra pai. Usabi bon furusma edu fanodu. Bon furusma e bonu. Bon furusma e hoorde bezig na kulturu. Bon furusma e hoorde bezig na a winter religie. Maar te wetak abra fini fu roko. Dat wa losma e onderschat asansa de ma e kar pai. Pai, pai, pai. Wa losma e onderschat asandati. Wel, mo broken ju duidelijk tideneti. Me ku verstaan sana a dipi fu pai. Bijvoorbeeld, mo ju een simpel voorbeeld. Mo beginnen aan een opvallende geval. Wan pai, you nego pot zomaar. Wan pai, in een luku sawan trawan do, dat je go doa sem sani. Wan pai, no abi standaarde, sa ego ina pai. If mi opot wan pai, die vrouw, bijvoorbeeld kijken. Mevrouw Nel, wat is het? Rellen, no? Ik zie niet zo goed. Bijvoorbeeld, Eleanor, bijvoorbeeld, maar pot wan pai, Eleanor. Ja toch, ik zie ook een Belfort. Dan if mo pot a pai, dan a pai sami pot you, voor you Eleanor, ano a pai dati a senpai sami potiji you, mi potji mevrouw Nel. Isabi toch? Zie ik het goed? Ja, ik zie niet zo goed op mijn scherm. Bijvoorbeeld, Lukwa Trama mi konda pe Sunil. Da apai sama potji Sunil, da apai dati, ano apai sami potiji atrasma. En iemand heeft me gevraagd op Facebook, dadelijk gaat men weer boos op me worden. Men vraagt me wat het verschil is van een bonumang, een obiamang, een doemang.
Ik zeg, bij de namen kan je het al weten dat ze een verschil zijn. Ze vallen onder één paraplu van het stukje cultuur of winti of hoe we het willen beroepen van wakaring. Maar nou een verschil. En een verschil in Marokko, eigenlijk min kon je voor kon bekritiseerd, maar wie dan wil blijven gaat nooit ontwikkelen. Begrijp je? Bijvoorbeeld een pai. Kotaki mikom kotwa luku jiu en a luku sori bijvoorbeeld tak you apwan bus ingi. A luku sori taki yuna wa lowe man apuku. A luku sori taki a smadi reincarneer kong a apuku dati nanga sowa leeftijd asma be lasna busi. Yabi asma baka a aba busingi mana kriki aben dede a bigis masa jojo kon baka abe dede na liba abe dede na kriki. Damo broken junu meestal a obiasa de meka lowe man u loba san dati standaard damo tak abra a bonu pisi sa uleri sa mi ook tu leri vanaf kleins af. Maar die mi kom hoor mi bezig na winti, mine hoor mi bezig na bonu, dat mi kon si a verschil. Tide nog mina wan brada be tak ja ondra tenti, a brada temi tak ja, maar de be sero was wan smak ba de be sering. Brada sap sawe seri, sap sawe bai. Stel eens voor, asma na wan busingi dene tapu. Maar asma sa reincarneer kong, as a gramma sa ababusingi sa be barko tap kotaki nyunyu winti barkong is een rommel ala winti grani. Jong winti ne besta. Wa ouro winti e barko in wa nyusching. Da kotak wogo do abusingi pai, bijvoorbeeld, ano somar yogo dwing, omdat ano alamang abi wan pai fanodu. Da kotaki, akon bleek taki, abrada ben gabusi, abe lasi, de fene baka today, te asago na busi, ala lista gabusi was wasi e beteng, ala lista gabusi kade afentak awango roka good busi, awango hustle, te adoro wan pisi adringa kriki watra, kade awatra e kotembere. Na voorbeelden geef ik jullie, hè. Kade asma ego na busi, te adoro busi, bijna e wan guabusi en wan komora ganda. Ganda betekent ka kombaka na dorpu of kombaka na plaats van bestemming. Dat te ook blijkt later taki ook kon kotwa luku na wa obiamang da minetak spikritori na nga wayatori na nga kartatori. Na nga buitori, na nga swerisani of we aksa obiamang sei kondu metak abra winti. A winti sa oskeni en a winti sa meki bari, dat a winti meki bari do aksi sei kondu. Wasare populair obiama dat layere. De me oposweri dati oposweri da swere konaki. Dati da ira sweri da sei kondu. Samsa na vrouw probleem, na man probleem, samsa ina probleem ang Roko. Mensen u archi sa me tego yere. No mek bonu ma koru to gade yere. Da verteer sei go. Bisap tak do wrak baka mi pora heel life dene lukumoro bepaalde voel. Samsa uka lukudoro. Ik meen het met jullie. Yogo pota ingi pai, abusingi pai. Sede yo poteng, asma di jojo kong, asma be lasa busi. Kade asma ba be 25 jaar, asma ba 40 jaar. Da kade ablek tak na aye dat abusingi da jojo yu. Da sede me kyo pota busingi pai, omdati de wasa de na busi duna dune shinanga ai. Da kade yu na waf de chin sa be lowe uit nesi, a backup chin. Voor de yeye san de na busi pe de meising abusa no soso busi. Da uit abman dat die da kade de wang san de na busi. Want yabi yeye san de na busi. De abi kade wak dusu yari. Yabi yeye de mataki na ashting e dede ma a yeye ne dede. I verstaan. Bamo juwa simpel voorbeeld Jezus. Als chino demoro agado sa de bekar Jezus. Mino ma verstatori. Is een voorbeeld geef ik hè. Maar de mij tan brief ina yeye. En sana a verschil voor unulibisma. Une brief ina yeye. We brief ina sma. Sa we shi. We brief in flow. Omdat mi ede piri. We brief ina mandati. Omdat a mij tak boom. Inon brief ina sma.
in bribi ina duma yeye say charing. In bribi in asma sang gado jewan bagage was speciaal sani fuka yepisma uit een bepaalde systeem. Maar we make one fout we bribi in asma. Ika luka manat. Luku, boy, mi was sa Ivan den kasabi. Sa den kasabi. Omdat je Lucas ma doen, je Luka fesi. Mooi fesi. Takru fesi, ana trobi, ano fesi etaki, ano taki etaki, mana difa du, af dati wego. Da me pteigu baka fasan fa ingi pai. Da teso asma okoto aluku, da kade yoshitak asma belas na busi wan teacher. En if a winti eshi dipi, da winti ka tegi taki, kade ye roko udu, kade ye roko go-to, ye yuna ontimang, yuna fisimang, i a belangstelling ja busi. Maar zoals maar bijvoorbeeld, te akon blijkt dat je als man een bribi ne kulturu kan hebben lassi, of soms tago e aye dungru in a busi, dat je winti o lukunu dat je bijvoorbeeld je profiteert van busi. Je make money in a busi, je teka gudu van busi, je doe bepaalde sani, a udu roko of go, maar je kies wan drink, dat je go pot wan pai. Maar je ne bribi in kulturu. Yune bribi in kulturu, dat talanga je shitak yuna aannemer, je make money van in abusi, je berika lukwa bigi bondape, je koteng, want so sa money je prakseri, je go dape nanga skeder, je trap tap alasani, kanta masi dape in abusi, den bigisma ap de presa de beta in abusi, maar omdat we lonso so baka money. Da une bribi want volgens unu, u denk tak winti ap trobi tak yuna yampanesi. I denk winti luku tak yuna snesi. I denk winti luku dat jou wet man. A winti luku tak te respectering. Da leka winti sa de kar Jezus. A winti te respecter a yeye a konfo. Da yoshita kina en o opo pasidiyu. Da ye teka gudu, makane a udu sa i puspur dape, a bon se ko dape, obiabe tan dape, na wa kondre dape inabusi, da kondre sandi inabusi, da i trefeng, ye teke gudu, ma adisa ako taki o kiswan drink, taki im go na kriki, im begi na nga malasi na kriki, kade im go impotuan pai, te yo go puri udu baka, im go potuan begi, im ganga wa pokai tere yoro pamoni, da misal da uno wan dwing. Want we denk tak jong, ach man, het is bijgeloof. Da wan de yoshi taki hoye wiki wan manting, da wan bo fado na ka heel loader fi. Ho wan de yo gwa busi, yoshi taki kisma makeri ina busi, I koma lengri. I verstaan, ala de soort sandati, dat teo de na wa obia, sa esha sandati, da obia obo feste, fa apai dat oshi de ruit. Da apai dati ano wan standaard pai sa yu e denk taki opa be leri so want ik is lerif oma ik is lerif tante da opa be gwen pai ala busi pai nanga 50% tubiri wan batra pepa wan batra palam tu kokopemba bijvoorbeeld wan blakabiri da opa be leri en so da sa i denk yo du da yo longo pota pai a busi ma abrespe ego pota pai dape anego nanga blakabiri e rogo nanga chewatra a paisa yogo pot dape bijvoorbeeld anego nanga ready soft ne trefu mam dat opa beleri so dat je tande a kopieermachine fu o manga opa en dan mag mi tegi taki bonu roko ano sansa mi edu ye uroko mi ne du bonu ma uroko omdat ik geen kopie wil zijn van niemand ik werk niet met wat ik heb gezien. Ik ben mijn eigen ontwerper in het winti geloof. Dat je go pota pai dati. Dan kan je apai dat sa je poti. Dan kan je fino lookboom. Ik ben gwen fen wan grang. Kan je te go baka i fen wan kilo. Kan je go baka i fen wan lijn. Omdat die te you teki. Dat je ne pot baka. Dat je bankroet a yeye. Wat ak eji dringi dat je ne looking. Dat na waf ding. Dat we tak baka abrawa ingi pai. Je go pot wan pai. Bijvoorbeeld wat ingi pai. Dan saptak toga bonu kampu. Ala bonu kampe ju standaard lees. Ala bonu kampu ingi pai. Ingi pai. Dat we longo pot ingi pai. Of we go bas ingi wasi. Terwijl, a pai sa yo pot dape. Bijvoorbeeld, kan de adati yo pot wa penki palam. Bijvoorbeeld in a pai dati. Kan de in a trouw yo pot che watra. Ane ganga kasiri. Kan a dat yo poti bijvoorbeeld morisi watra. Ane gonanga che watra. Bijvoorbeeld. A dat a pai dat no wan biri.
Dat im communiceer na apresi sa yogo du apai. Dat te igop communiceer na apresi sa du apai, das manom ko tegi taki ma ingi pai ne potso. Omdat die UNO no saba pisi communicatie voor mens en geest. En daarom geef ik mijn informatie gratis aan mensen. Jullie kennen het stukje overbrugging van mens en geest niet. Daarom moet je kijken, als ik het zeg, dat de Bonu Campus allemaal standaard werken, dan wordt men boos op me. Dan wordt men boos. Dan haat men me. Omdat ik de waarheid spreek. Dat ina pai dati dan een trasot fasi apai dat ego baka. Ina pai dati kade impoti drie bofrumeti. Kade apai dat impoti los fouru. Kada tra pai dape im sukua powisi wa morisi wa morisi watra kade yo sukua wa kutaki wa ja fade mooi fouru neng. Wan powisi ala de sota la drie wang yo pot ina ingi pai dati. Dat te op a pai dati, dat je shirak a bigis masref oko taki grantangi tak a teka pai. En daarom ik me rei na bepaalde presego. Je shirak de man pot pai, tego bakawan today a pai doro shoro. Is een rommel, na brakwater, e poes pour baka. Dan lik bijvoorbeeld jullie libisma. Je gaat x eten, dat je sa klikken naar je geeft over. Precies zo aliba, ik geef over. A pai sa yogo pot baka ina busi of te do bepaalde pai im communiceer van mens en geest. Wisten jullie dat niet? Eenmaal mino kwe kanga bigiswa. Dan me journal life. Dat we abrago no bijvoorbeeld. Te was manoma me kip ching. Dat we leren altijd. Taki im go pai apukanga blakabiri. Im go pai dati. Im go duso. Dat te go na umas mareo me kip ching. Nee. Het werkt ook niet. Alla de san dat die daarom meki amoro bigi sani ina winti geloof. Na a pisi fu a neseki, a reïncarnatie. If you sla dat over, you know abab sabi nanga kennis fu pratasma van dati is het water na zee dragen. Yoko wasja, yego wasdape, yogo wasdape, omdat kromante bare tapu, yego opoibonu kampu, ye bige koti spikri, dan na de sem wisati, na de dong, sa yuwe tek fa wis omufi, aso takrati au pafi, sa be chafaya, abe chawatra, da yo teke over. Reden waarom? Omdat die a pisi dati we missie. En te you missie stap 1, in aftak next abra stap 2. En daarom te was ma economie me soru taki mino delanga kikobu. Na pasensi. A luku sa yo go koti. Te yo roko was man om fena fout dat moro na you. Je moet het perfect doen. En ik ben blij dat de mensen van de laatste tijden mij wel begrijpen. Je gaat uit Nederland komen. In een waswinti. Oké, ik mag de laatste tijd niet klagen. De mensen snappen me nu wel een beetje. If na objasan wo do wogo pot pai, wogo do disi, wogo do dati, wo pour famir fiofio, kade wa kunu besani, wo do we doing. Dat te yu kabadu ala de fuka dati danfos wogo a blankini. Dat te wetaki blankini dat novos wo beginnen a winti sani. Maar a procedure voor pot pai, voor do bepaalde sani. Het duurt lang. Yabi growinti pai, sem go poti. Yabi leba pai, sem go poti. Yabi busi pai, sem go poti. Yabi timpasi pai, sem go poti. Overstang. Alla de soort pai dat de, yabi zelf leba fodu pai. Overstang, ik mag niet eigenlijk min op tak tum si furu tapap in de media. Alla de soort pai dat je poti. Maar wan pai inego poti omdat you was maar be poto a pai, de wan go potu. Sede je doe bepaalde pai. Se we wakana strati we shi bepaalde baskita tap strati. Ano ala pai sa we shi na strati na boom. Bepaalde pai na ogri de me go pai ji ya busi. Sede yo go pai a busi fu boom. Yo go payeng, yo pai de bigi wang so ne shi fu bescherm you tegen a busi fu a yep you. I verstaan, yo pai a busi gado. Yo pai de konfo de matu venti. Den busi ye so neshi. Da yo paieng, da de bij voor we lukule van wakaga bakasi sonet.
Bijna mi trapa uru kukusneki, de me karayoka, let na mi sei. Jeshi dat na gado pour mi, ano bet mi, I begrijp? Gewoon mi wakal langa go na busi mi no sap sahar mi go dape. Let nam say, het is bijna 60 centimeter lang. I begrijp? Deze taki, I ben duisan na fesi, au bescherm you. Mi abiwa was nesi jalso na baka. Het is bijna een meter lang. De me karen amutika of afa de me karen. Buskon resma. Da mi de bezig dape e kot agrona baka sei. Da mi dene ondro. Da mi kapu. Da di me kapu. Da wan santak luku na lochtu. A yer nesi be blaka. En mi yere a waswasi dat hogri moro brasho waswasi. No one no juk mi. Sede de no juk mi. Omdat mi apre speki di a natuur. Mi di abusi respeki. Apre si pe me tang mi di respeki. Taki san ben jafos mi. Da mi di respeki. Da te yu di respeki. Fu a san seine shi. Ou luku yu. Wan san kamiti. Wan san kamitu. Dat na di alasma. Ma pe abo miti. Yesh dak wan san opuri na ini. Dus daarom is het verschil die fuka sap sana wan pai. Fos igo do winti sani. A pai na wan belangrijk na moro presbari sani in a winti geloof. Yo pai bepaalde sani. Fuka smaka libidoro grani. Yo pai watra, yo pai busi, yo pai ganda, yo pai timpasi, yo pai leba pai, yo pai fodu pai. I verstante, wa pai de baka kani ya wan kanta masi. Kani ya wan kantasi. Maar san jojoy, na san dat jojoy, maar ja bi lasving. Bijvoorbeeld, kan de bijvoorbeeld, ilai na nga slijm tapi borsu. Ilai na nga slijm. Omdat asan san konda pa kanta si say bare tapu dape, na sanat be kir asma, kan de abe misa obia, da broko a slijm, a loko, a weli bojeng, da ta broka loko da jasma, da kan de a opa no demoro, oma no demoro, da na winti da jojo you know. Dan na sem slijm, sa oma be aptape borsu, abe aba kantasi, abe aba sani, na sem sanat e kombaka. Da kande da yo go payeng, yo go abusi go payeng, da yo go begging. Da yo go begging tak lukuna. A obia mi na wan sting, a obia kono in mi. Da winti kono in mi, da me begi taki, de fuka sambe de na fesi, me begi pardon ba. Mi no go suku, taka obia kami, mi no troa obia dam longa kerki. Me accepter akromanti sagado jimi. Me accepter a ingi sa gado jimi. Me accepter a pawinti sa gado jimi. Dat even actie wan san bijvoorbeeld. Dat im doing. Want if wa winti e sorgu you. Wa winti e ji nyanko loku dringi. Dat you nom greedy. Te you jeng. Yo fen baka. Ano offer ye offer. Ano takrusani a winti bribi fu unu. Ano leru din. A winti bribi fu unu, no leru din takru yeye. A winti bribi fu unu, a leru nu respeki. Tak evi apsabi tak I abwa obia. Im ap respeki, da winti da opchari psa pe you no denki. A winti bribi a puku say bare tapu. Te I wase I prate I do de sanfeng. Let famus de, au luku yu fi libidoro grani. Ano din ye din. Ma teme tak baka ano din ye din, amo tak wel ye din, sede mo tak ye din. Ye din abung sa dena yu tapu. Bijvoorbeeld te usap taka apuku sreka mooi na fasi. Aji wagi, aji oso, da deze a eishu wan linga. A deze eishu bijvoorbeeld taki awan wa mooi klara keti. Awan wa mooi ala kondre keti. Da ye jeng, want a wagi sa ji, de warde sa aji, ano diri mora oso fap chinsani. Da chinsan dati if ye greeting. If ye greeting, a pai sa yung pai yu srefi. Want jabi ye pai sa yo steli sref tevreden. Langa bijvoorbeeld een vriendschap ring, dat is een stukje cultuur. A vriendschap linga, ai boy, misdak ai boy, ai go. Mi wan bevredig misrefi nanga a goat keti disi. Ai, ik ga mezelf bevredigen nanga a linga disi. Dat wat taki, yo bevredig misrefi, te you do ala de sani.
Zolang je no do bepaalde sani, wins igo was kromanti na zomaar. Wins igo was apuku na zomaar. Wins bijvoorbeeld igo je hebt last voor impotentie like maningre. Dat je go luku sana probleem. Dat if je ne bribi solutie, dat je denkt dat je go gebruik bepaalde middelen. Toch? If na bijna oil van de meekades of je go labadi go drink 100 batra of je gebruik Viagra bijvoorbeeld. Maar af van moeite is asansan teki dape bijvoorbeeld kan de isribang wan bakauma. Kan de isribang wan vrouw sang nobemboom. Kan de afvrouw schrijf sribang wan man sa abi hebi. Kan bijvoorbeeld. Dat bijvoorbeeld dat je doet zoals Sani, dat je ondervinden last vindt, lichamelijk en geestelijk, omdat ik het don't op was maar bere, naar wat dot je. Dat ik het don't asma naar dot je. Maar kan je asma bij een bepaalde fuka, nee, dat au abrakayu. Je begrijpt? Dat kan je ik het dot is juan fasanoboom, dat je dat koloku etapu die je. Dat zou je doen, bijvoorbeeld kan je naar een geestelijke, sa ap aifushi. Dat akan tegi tak na datifsa. Dat te ati taki na datifsa, dat amet moeite die, dat je mag doen je eigen stien paiman. Je pai je stien ook toe. Je bevredig je stien. If nou een mooi tafra iwanyang, if you want one pong, ilos to one sani. En daarom ik tegi desma. Te gado en look of you, je vindt een ptinyang. Zolang je hebt zuchtig, je geldzuchtig, je piraat, je vredesgever uit, je pina. Yo pina, omdat a winti o tesju. If je make wap chinyang, yo asma apwa no tu ine yeping. Na wan tesi. En daarom mi teigu taki, ini wasma di de na wan kri consensi. Di de na wan kri winti, money ne play en bas. If money e play you bas, vooral in a winti geloof. Geloof me. Te akran tapu, yo takasma wish you. Te akran tapu, yo fin takasma dwange. Omdat if you greedy, fu investeer in you libi. Vooral at investeren sa je do, na di you srefi, fika libidoro grani. Maar if you greedy investeer in you srefi, dat tile of tamara, te san nego boom. Ya money buy one Benz, me na money koluka ingi. A ingi sorgu tak ibo wan bigi hotel. A pawinti sorgu taki aji rijkdom, aji kennis, ano takru je din. Dat deed dat pawinti tegi taki ikis wan firi, tak im weer wan linga, of im weer wan opgeblaste boei, of im weer wan ingi karko, dat i greedy doing. I verstang. Dat zou je doen. A deed dat je jo eis dat bijvoorbeeld, u awaji wan chikra tafra bijvoorbeeld, i greedy doing. Maar je rijden wan bens. Mi ben take wa lees ik ba in een grap. Ik kan me nog herinneren, ik kan hem take even bakken. Omdat mi geheugen in Rokoboom. Wat jaar ting, is dat jong ting toch, 19 jaar, 20 jaar. Ja, wap chimochopa. Dat je gwena derma, go luku even wat sande. Je begrijpt toch? Dat je go luku even alasan fi doe, dat je go doe een algemene check-up. En toen mi ben doro dat ik denk ik was iets van, ik had nog geen kinderen of zo. Dan mi go do een check-up. Dan mi go meet one man dape. Dat ten dat goud busi de in. De me weer bigi keti. Da wa man de dape. Da man te a zuster takanga man. Da zuster te iga ma meneer. Jongu. Je brentje. Je rama yad ma zuster. Is dat de flink boy toch? Ja ma zuster. Da faketi dat bigi say neki. Yera man, ja man, kade so waketi na kade 100 gram. Ame weer ome polinga. Da yere zuster, sang? Boy. Ma wo doa test dadelijk ji yere. Yere ja man zuster. Zuster gooi na nga ma ina camera. Die zuster luku ja man, usap wes don't tap wan bangi dape. Da zuster luku yera man. Yere zuster, meneer, u hebt de geslachtsziekte opgelopen. Het kan misschien druiper zijn, of zo. Yera man, Fa, mi kisi droipi. Yera man. Ja, zuster tak ja, ik is droipi. Yera man, fa mi ka kis droipi. Je hebt sa zuster tegen? Fa ja money by go to. Ja money weer bigi keti. Ja money kanga soa dir waga derma. Deno ba money by condom. Je verstaan? Dat ten dat wan condom na kwartje. If me no vergis me. Wan condom na 10 sensi. Aten dati.
Daarmee weer wat keti. Voor wat geschatte waarde of voor botaking. Kuta kwa 5 barki dusung. SRD go to ameweri. Da man aba money voor buy wan condom voor 5 sensi. Mama aba money voor weer a bigi keti. Je verstaan? Dus Samuel leg u uit naar Sandisi. Te you no ap respecti die ap chiwang. Als je zaken omgekeerd doet. Binnen jouw geloof. Binnen jouw winti geloof. Het maakt niet uit. Tide of tamara te san negobung. Dat u loopt de vinger aanwijzing. Dat anosma e wish you. U loopt de vinger aanwijzing. Dat ki anosma pot tap mi passi. So leisi. Na you e tap you egi koloku. Je tap you passi. Je tap you srefi. Yabisma. E doa paimang. Team passi paimang. Motakwantori. If de smawa yere na de zaak. Teme taka openbaring. If je suma e hati na je zaak. Ik ben een echte maag. Ik ben er iemand van, ik ben een realist. Mina wa mansa itaka realiteit. Toch? Dan moet je wan tori. Wa yarting. Mi ben duwa sanji wansma. Mi ben take wali sikba. Dan apai samin poji asma. Asma e vertraag na apai. Asma e vertraag na apai. Alalis me kisafiri in potwan pai. In potwan pasipai. Asma no aba firi. Ne one thing. Awasan sami mek na tudrisma mei. Sinds mi de ina uroko disi. Dat one day ina fesi. Dan asma te mi mane flow mi wan do apai. Mi takabung. Mi no weiger. Mi takogo do apai. A day di mi do apai. Di asma. Baka 3 day. Wagi naking. Sam bleek. A wagi nakamang. Ondersteboven. Ama fadonga seisi. Next nop sananging. Tap one team passie. Een team passie is een kruispunt. Next nop sananging. I verstaan? 3D baka apai. Ama me kwa aanrijding. Mi do pai baka jisma. Toch? Mi do pai baka jisma. A di asma stop. Nou een stoplicht. Wa ma e rei kone baka. Ame rei naka wagifing. Bam! Van achteren. Dat sa idee kepsa. A pai ben do na fesi. Yap solisi asma e kong. Da winti otega asma taki. Im lukbu na nga passi. Ik heb gevallen hier meegemaakt. Sa winti tege taki. A ongolo kusa dena yu. De man pai takru passi di yu. Im lukbu fateo dina verkeerd. San kan meet you. En wat bleek? 3 wiki fos asma konja. Asma be draai tapu na nga wagi. Asma be draai tapu na nga wagi. Begrijp je? Dus daarom ik me tegen des wataki. Wa losma e longo na winti. En dat moet taken baka dan mag men boos worden. Fini winti uroko na wan fingsani. Daarom meki wins I kong ino was winti. Ino fenkans wasa apuku. If you are wrak is het jouw zaak. Er zijn betere dingen te doen. Je moet de juiste puzzels gebruiken. Je moet de juiste schakels gebruiken die passen binnen jouw puzzel. Binnen jouw puzzelwerk. Yo wasa ingi nanga her famir ma kunu. Yo wasa pawinti nanga her famir ma jugu jugu. Nanga fio fio. Yo wasa pawinti nanga yo wasa kromanti nanga sem wis opa san barkom baka na yu tapu. Asem opa sabe tekip chimeisha e jojo yu. Asem opa sabe tai boy ne de kampu. Na sem winti dat fu opa jojo yu. Tesma oko wasi da yo sreka kromanti tapa her doti dati. Yo seta apuku tapa her doti dati. Opa be abe blaka nangra ma ba be apuku. Da opa apuku jojo yu. Da je bari da de moutak hey. Werkelijk na opa bar kon dape. Ma im luku talanga. Opa. E fast ala de umat masay ko wasne kampu. Opa, e danga ala de meid say ko wasne kampu. Ama obiasa fu opa say bare tapu. Omdat you accepteer opa na ala de doti, ala de morserei. Aja rusu sa opa be abitabem srekasma. Te opa shitaki a winti fi barkong, da winti fi bigi moro dif eng, da e taide winti fi, da e spikri de san fi na wan bong, da e hori dong, am na trobi pot sanji me ki wasi, an a trobi fu papa yu, omdat
a winti opa werkelijk jojo you, a bigi kromanti, maar ala de bigi doti sabe da opa sting, na dat jojo you ook toe. Da kade de sandati, da yo abifu vrij waard, ala de sandati. Zolang ino doing. En daarom ik im lukutak waloma e bluff. Dat ben mitaki, if opa oma ba ben bakru, yo wasisma, yo dubo yo dwasisma werkelijk. Maar deze mi kom mitak, mi wan taya vrouw dati, mi wan pota vrouw dat onderdruk, mi wan kroying. Ai, mi wan misbruiking, mi wan wisa trama pour tapesturu, fos wa los koutu tro inspecteur. Da mo pot sanje tapesturu, ta ikaka flow da ik het ook doen. Want flow eta kromati flink. Maar na de sem doti sa de bigis mafio be do, den obe pai fu prati a doti fu ko in boom. Dat de sem san dat wo do. En te we do de san dati, da uka ap ome 120, uka 1000 kromanti, uka troti fu tirego mitamara, uka tak patwa, uka tak luwangu. Ana san dati na winti. Na singi ye singi. Na wan pisi chela, na winti chela me karing. Daarom meki, tewe du pai in a winti geloof. Zolang je ziet je stotu voor doen pai, je moet doen. Vooral if na wasma sa abi wan duma konfo. Vooral if na wasma sa abi a okasi tak am roko jisma. Vooral if wasma sa dan wan bigi yeye futro dumang, futro obiamang, fudresisma, sa muskarpo tabangi. Maar meestal, tenema yere taki winti barkong, winti jojo, dat de tak kromati, de tak luwangu, de tak pa winti tongo. Dat bijna de shitak de doma nenge kaba, dat de nego sreka morasma, dat de obige wakase ide su, ego, arrogantie tegen de reet. En na salat e broko obiamang, arrogantie, takrumaniri, bigay, mesgunnerij, na wan trawang. Anososo tewe wisi. Ano sote we wisi, we poru srefi. Ala de sot san dati emek obia mai por de srefi. Want wa lof deng, misabi. Trawa be konja na mi. Want di mesreka wan vrouw. Mesreka wa obia di wan vrouw. Da wan konja mi. Da te mi tak flow ko yere. Mi tak aisaneng. Yereng. Ino muse pota apuku watraso. Isa puseide. Ino make money. Ino make money flow. Im seta apuku watra moro lechti. Dat tide of tamara dam kombaka de purwa monine anubaka. So im roko. Mitak, oh, oké, werkelijk, ik neem het mee. Maar bemi luku mi niveau. Voor vooruitgang. Na de wansa beko leer mi ogrija. Sorry er, ik mag niet arrogant doen. Ik loop overal met blote voeten. Ik ga overal met een slipper met een korte broek. Maar kuno tak materieel sanjere. I verstaan. Omdat die te uyere tak winti dau ede, da winti e broku ede, da eerste san se begin nakunu we arrogant. Une lasting fu winiting. U arrogant we begin virus refi. We sorherdi van we pot winti. We sorherdi van we disi. We sorherdi van we dati. Omdat we ego we kon arrogantie. En isap sana mooi wang. Dat me mita gado lop mi na de bigisma. Nooit winti vream ede. Nooit mi di misref titel. Nooit winti vream ede. Fushi was ma betre moromi. Nee, ik zie mezelf als ieder. Arrogantie speelt mij de baas niet. En als je bij mij komt om iets te doen. En ik heb je gewezen dat als je uit die shit wil komen. Je zo moet baden en je doet er een schreeuwen, ja. Omdat je niet meer in hetzelfde ding. Je know kawaka 100 jaar langer. Vesrekawa apuku 100 jaar langer. Je know kawaka 20 jaar langer. Esrekawa ingi. We gona wambo numan. Gona trawang. Teye du im dufa kaba. Teye du wansani. Im dufa kaba. If je chawans mago prata busi. Pour wan takru yeye. Baka wan dey anom konda sem takruye dati. Def im go sreka oso. Im go smoka jari. Im go pot tapuna jari. Im charengo wasa liba. Im chengo pai liba pai. Ya im chengo pai kriki pai. Im chenga wa long kriki. Im pratanga bungadu. Im pratanga tone. Ala de sansa im du. Da im doe walesi. Want meestal te uka wan presi. Met take altijd. Herdi bonuma beshi winta misching.
Misrep ji kratafra. A kratafra langaf jago dape na bemek mi pchi so uta goud busi. A kratafra mi. So elite. Wan pis sababrede no mo mi teki mi bere furu. De resa de tras manyang. Plus debe feta mi kratafra. Go to greedy family mi. Plus debe fet va kratafra. Wata trouw feta ka trouw te kwa moro bigi porsi. Bleh. Vies. Ik heb die stommiteiten ook meegemaakt. Die jullie nog steeds meemaken toch? Asan sem nyana datim bori. Asan sa aye wan fanodu. Aye ne eishu de bigi sani lek sabo paldes me eisu nu. A winti wan pinda a leisi. Nang apchi watra. A winti wani a paisa winti wan fasting fu akauroko jisma. Fu ka chau rusko ini libi. A winti no aksi tak imek 20 via du. Want dat is ook een stukje pai. A winti no actie 20 via du. A winti no actie wan kratafra nanga ome black pong. A winti actie wan kratafra na wan pinda supu. Dat a obia actie you. Ma a leri so kis fu grandma o grandpa. Da obariga tak wan mono meki. Want da wan special via du o mek dape. Wan special doxy supu o mek dape. Doxy supu no. Wan mooi soet meti o mek dape. Terwijl a winti voor you zout met in een trefu. Dat we go investeren in een bigi kratafra. We nooit met die met die awaf de bigi kratafra mi. Brada, asan sam gebruik aan mi tafra. Na sa ye be wani. Ate kwam chimok sa leisi. Ate kwa hap. Ate kwam pisko ta kwam pisboyo. Bijvoorbeeld. Ate kwam pisboyo. Ate kwam chiredi sof. A drink chinzo kasiri. Dat was het. De rest is voor de gasten. Ayu musnyang. Anodesma musnyang. Nono de mishi de me ganga koba. Na kratafra. Weet je waarom? Ik neem de mensen niet kwalijk. Het is het bonuleri die doorgaat. Het wintileri en het bonuleri zijn niet hetzelfde. Daarom had ik uitnodiging gekregen. In een bepaald programma om te gaan. En daar dat ik geweigerd heb. Dat ik geen cultuurleri dingen wil komen leren. Als je met mij wil praten, moet je over het diepschijn van de winti tot me praten. Je moet in de diepe finesse gaan om over winti met mij te praten. Kom me niet leren dat de Aisa zo dans. Kom me niet wijzen dat de opete met vingers boven wijst. Ik weet het al. Tewani stak op je salangami. Den op kote mi san sami sabi kaba. No kote mi taki kabra edan sanga baka mi sabi. No ko temi tak leba e dansa nga wan sibi mi sabi. Dat na pisi prodo. Im teigi mi as masa reincarneer kong. Sambeb sanange ina bifo. Seide mek amadis e kis flaka. Tape heris ting. Seide mek a pawinti e brening. Seide mek a ingi e brening. Im teigi mi asandati. Dame tak mange kan jitori. Men no ko temi tak ingi no mas nyam pepre. Ingi ala. So ano ala ingi nyam pepre. Ano ala ingi en jan pepre. A winti geloof. Ano standaard. Na bonu geloof. Na een standaard recept. En daarom ik tegen taki. Jabi verschillende pai. Jabi pai sa yo bevrijdig yusrevi. Yo pai yu egi yeye. Yo pai yu egi kra. Fudi asorgu tak ibrei wan bens. Yo pai a yeye taki. Fudi asorgu taki ibawa mooi oso. Yo pai a jari. Fudi yu sap taki. A jari pego dape. Wan geluk opoji yu. Op yo pai aliba dape fudi yu saptaki awa watra san e jojo yu. Da yo pai aliba tak ade di fada watra inom sungu. Yo shitaki ade say fada watra wan boto sa denom of yepi. Bijvoorbeeld wat asma san jojo yu be deda watra. Da yo go pai a pai. Wat ano soso ingi pai yedu. Yabi gado pai ye go pai a wata gadu. Ye go pai a wata gadu. Yego paya kiki gadu, yego paya abusi gadu, yego paya i abusingi, yego paya puku gadu, yego paya yego ala sotu paide, yego paya tim pasi fu disma tap yu tim, desma tap yu nyang, da yego paya tim pasi, yabi tim pasi sa de me go wish you ne tapu, da yego paya baka fu bung. Daarom meki yego paya sma taki as amandat ne san famana woko bijvoorbeeld. De mag go drink so dresi wani. Ma sani sa de do dape, de dua ogri, de seka wan san committee dape. Kande na wan taku kandu, kande de seka lalupo kandu ji, lalupo kandu, de seka lalupo
Lalupa o kandu. De se kanyo ka kandu di you. De seti kandu di ina gronfiu. Je pran you ananas. Alamala ebige blaka. Je pran you groentu. Bijvoorbeeld, je pran you groentu. Plotseling de groentu visa je prani. Alamala ebige dede. Je shitaki, je baywa nyunyu wagi. Alalis wan sanef sanange wagi. Me rei naking. Sa je shitak tekele naki. I verstaan dat er verschillende pai yogo poti. En a pai na moro belangrijk sani. Pai na nga fio. A reïncarnatie na basis voor a winti gebeuren. En sumano wat tek dati na je zaak. Maar ik praat over de waarheid. Ik praat over winti leri. Ik praat niet over culturu leri. En dat is het verschil van mij en vele van de haters die ook naar mijn programma achteraf zitten te kijken. De haters die zogenaamd het met mij menen, omdat sana mooi wang, gado jimwa sani, sa ano jino wansma. En ik ben er trots mee. Teye Piri TV, je pleilek je mena ami. Dat mi mu sorgu, dat mi de krina nga you. Telek actori boss, dat moshi dat you na negativist. If you didn't want dot consensie, you didn't want dot je doe like ilop flow. Je doet zogenaamd je piriti van ami. Ik ga je altijd ontmaskeren. Een masker voor je opvadong. Omdat die tebi e Jimmy lobby. Kom je toe libisma. Mine denk negatief abraju. Teleki you ook na je negativiteit. Je play demi mati. Je play demi brada. Plotseling no takangami. Plotseling je play ko roko jaso Jimmy. Je shitaki yongu. Wan bruya eteki. Yoko roko jim tap mi oso. Ino matang. Omdat die adotje je voor you. Te you de pa true swerf aan tamade. You no matanja. En daarom ik im lukutaki. Do chalolo taki committee. Maar you no musu spang. Omdat sayu abi. Sagaro jiu. Na wan kring consensie. Na wan kriye. En you sa de nanga you dotje ye. Minaf do you noti. You take me. Minaf do you noti. You hate me. Minaf do notanga you. You tak negatief abrami. Is dat voor zijde? Omdat a kring consensie e hindera dot bakru voor you. En daarom ik me etegisma. Te was ma wat debu nangami. Je bent welkom. Te no wat debu nangami toe. Je bent ook welkom. Ik leun niet op de mens. Ik wacht niet op de menselijke liefde. Ik wacht op de liefde van God. Ook al is het je eigen kind. Sano wan shileki pa. Sano a bepaalde respect die you. Ino make druk. Love yourself. Zolang de boon konfo e hor bakaji you. Gado e hor bakaji you. Inom abtrobi nanga libisma. Wins na Egypti, wins na egi brada no atakangei. Wins egi sa. Wins egi masolis no atakangei. No meki druk. Lobby srefi. Te you lop you srefi, yoshidak yo go vooruit. Te you lop you srefi, yoshidak ala pasidoro opodi you. Te you lop you srefi, yoshidak yo libidoro grani in go sondu. Alla de negativisten, zo kooi niet omgeving. Door laf nange in het begin, door play de boe nanga you. Later yoshitaki, deno takange moro, door doa fast nangen. Da yo tak mikado, maar mi no doen no tangen. Plotsela karma feyanti. You no shima de konfoshi. You know she taka fake. Maar de je zelf sabi. A winti e shina fesi. A winti e shi moro like 300 jaar go terug. A winti e shiga baka. A winti e shiga fesi. A winti kan doorgrond you. Wat winti sap you doen en laten. Wat true konfo sabi. Je verstaan? Dus daarom me etego taki. Te wogo poti pai. Pai fu obia. Different soort pai de. Maar a pai sa you mus poti. Na dat impoti. En pai abe yuru. Pai inewa pai sa yo poti abe yuru. Maar de san dat mine taki. De san dat na geheim. Pai abe yuru. Ja? Ika 1000 kromanti. Ino pai atakru opa san jojo yu. Taki tide me begi opa. En vi belop tekip chimeisha ne kampu. We tidem ne dwe moro. Opa, en vi belop horboy ne kampu. Je tekis malek slaaf. Ai baya. Kom spiti even. Aya, obia. Hey. Die krabi neki de spiti. Toe. Ai. Dat wat taki takafu libafu. Takafu.
Liba voet dat we horen zo mensen. Dan ga ik straks doorwerken. Ik hoop dat jullie iets hebben geleerd hoor. Ik groet. Talek mo pot as neki. Tap Facebook me kushi. Sabe na bit me zo net. Maar gade look of me toch. Mina wa koloko boy toch. Alles krijg ik. Ik krijg nooit te veel, ik krijg nooit te minder. Ik krijg precies wat ik nodig heb. En dat naar geluk, wijsheid, gezondheid en kracht. Ik groet. Geluk voor u, ieder die het met me meent. Geluk en wijsheid geef ik jullie ook. Want ik heb het. Weet je waarom? Zolang jullie bekring. Grondtapu o opodoro diu. Gado o opodoro diu. Ik groet. Tot de volgende keer. Odi, odi. Kom kraban en kibaka. Spitting. Toe. Spitting. Doei doei. Doei doei.